Ял хыпарсем. Республика хирӗсенче хӑш-пӗр вырӑнта ҫумкурӑк ашкӑрнине асӑрхама пулать. Сӑлтавӗ ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ курнинче. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви ҫумӗнчи общество канашӗ усӑ курман ҫӗрсене тӗрӗслеме рейда тухрӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫак ҫӗр лаптӑкӗсем питӗ лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Ҫумрах Атӑл юхать тата М7 трасса та аякра мар. Анчах ҫӗр уйрӑм ҫын аллине куҫнӑ хыҫҫӑн кунта нихӑҫан та ҫын ури ярса пусман. Нумай ҫул каялла кунта пурлӑхлӑ ҫӗр пулнӑ. Паянхи кун вӑл хытӑ ҫерем. Экспертсем ятарлӑ хатӗрсемпе тӑпра пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Унта ӳсекен йывӑҫсен ҫӳллӗшӗпе сарлакӑшне виҫеҫҫӗ. Тӗрӗслев тӑрӑх хурӑн йывӑҫҫи ҫак лаптӑкра сакӑр ҫул ӳсет ӗнтӗ. Шупашкар районӗнчи ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем ҫӗрсене юрӑхсӑра кӑларнӑ хуҫасене вырӑна лартмашкӑн та хирӗҫ мар, анчах вӗсене ниепле те тупаймаҫҫӗ. Ҫак вопроспа, конечно, самый мӗне болезненный вӑл. Ҫак ялта или ҫак поселенинче пурӑнакан ҫынсем мар. Вот ҫавӑнпа мӗн каласшӑн. Вӗсем кунти ҫынсем мар. Вӗсемпе вӗсене тытаймастӑн. Ҫамрӑк ҫӗрсем пур вӗсем. Но эпир тӑрӑшасшӑн вӗсене пӗтерме. Ҫавӑнпа эпир унта-кунта майӗ чухне ҫырса паратпӑр. Хамӑр муниципальный земельный контрольпе эпир мониторинг туса ҫырсе график ӗҫне кӳртсе. Муркаш районӗнче те усӑ курман ҫӗрсем пайтах. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсем айӑплӑ ҫӗр хуҫисене куҫранах пӗлеҫҫӗ. Анчах лешсем хӑш-пӗрин ҫывӑх тӑванӗ килнипе хирӗҫ тӑраймаҫҫӗ. Куратпӑр ӗнтӗ, хӑш-пӗрисем хӑйсен ҫӗр пайсене е сутса янӑ, ҫак хӑйсен правине сутса янӑ, е паянхи кунне сутса янисем те усӑ курманни питӗ нумай участоксем. Пӗтӗмпе ял тӑрӑхӗнче, ку ял тӑрӑхӗнче 700 гектар патне ҫӗрпе ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли ҫӗрсемпе паянхи кун нимле те усӑ курмаҫҫӗ. Ҫак япала ӗнтӗ вӑл пӗрремӗшӗн те вӑл ҫак муниципаллӑ ҫӗр контрольне ял тӑрӑхӗнче туни вӑл тесе шутлатӑп. Чӑрмантарать, мӗншӗн тесен ял тӑрӑхӗнче пуҫлӑх вӑл хӑйӗн тӑванӗсене ӗнтӗ ҫак мӗнте айӑпласа ӗнтӗ ҫак ҫӗршӗн штрафласа темскер туса ҫӳремест вӑл. Мӗншӗн тесен пурте пӗр-пӗрне пӗлеҫҫӗ кунта. Ҫак мӗне ҫак муниципаллӑ ҫӗр контрольне те ҫӳллӗрех шайра тусассӑн меллӗ пулмалла те. Ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем мӗншӗн час-час пулни паллӑ. Ултавҫӑсем ятарласа Атӑл ҫумӗнчи паха вырӑнсемлӗ ҫӗр лаптӑкӗсене йӳнӗлле туяннӑ та халӗ лару-тӑру улшӑнасса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗре пурӑнмалли е дача евӗр усӑ курмалли категорине куҫарсассӑн вара икӗ хут хаклӑрах сутса яма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ку ҫӗрсене каялла илмелле, чтобы вӗсен хӑй назначенипе использоваться туччӑр и или вот пӗрремӗш участокри пулнӑ пек нумай ачаллӑ семьесене памалла. И пирӗн енчен, общественный совет енчен пулӑшу, если кӑҫта мӗнле обсуждать тумалла ку темӑна обсуждать туса, мӗнле законсем кирлӗ тек закон, законодательная инициатива здесь унпа тухса, чтобы муниципалитетсен пултӑр возможность ҫак ҫӗрсене хӑйӗн назначенине использовать тума. Общество канашӗн членӗсем айӑплисене хирӗҫ тӑраҫҫӗ, анчах вӗсене рейдсем ирттерсе кӑна чараймӑн. Кунта халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулса ултавҫӑсене вырӑна лартмалла. Пирӗн тӗллев ҫак ҫӗрсене ял хуҫалӑх ҫӗрӗсенчи ҫинче продукци туса илччӗр тесе, енчен те вӗсем усӑ курма пулмаҫҫӗ пулсассӑн паянхи кун законодательство ҫак ҫӗрсене пама пулать, арендӑна ҫак ҫӗрсенчен отказаться тума та пулать. Ӑна питӗ процедура унӑн ҫӑмӑл. Ҫакӑн пирки ҫырмалла, анчах заявлени Росреестрта ҫак ҫӗрсем ҫинче яланах вырӑнлӑ вӑхӑтлӑ ҫӗр продукци туса илес пирки пысӑк налогсем хӑпартасси пирки те паянхи кун 0,% кадастр ҫӗр сумӗнчен илеҫҫӗ пулсассӑн налога усӑ курман ҫӗрсем ҫинчен вара ҫак налогне ӳстересси ӳстерме пултараҫҫӗ законодательство тӑрӑх пилӗк хутчен те. Малашне ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансене ҫирӗп тӗрӗслӗҫ, йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Андрей Спиридонов.